but it has to do with the relationship between, sort of maybe Ajahn Chah's view, concentration, developing concentration as specific practice versus developing insight as specific practice. And maybe some commentary on like how it is for development for Westerners specifically, because I noticed sometimes with the Pollock side of Dhamma, he would give instruction that was specific, more or less to like sort of generic Burmese rice farmers, and they would have a certain degree of success, and he hadn't really done anything to adapt those instructions to Westerners at all. And it wasn't until Tina and Stephen Snyder, a couple of his Western students, finally got it. It started coming across in a Western way. So I'm wondering if you had some comments on that. Meaning, is it necessary to make adaptations? Yes, especially to standard teachings. Well, not necessarily the teachings that are given to meditators in terms of which emphasis, how much emphasis to put on which aspect of the practice. Whether to lead with insight, for example, or lead with concentration, or develop an tandem, or the kinds of practices that would be the most beneficial for kind of a busy intellectual Western mind. ก็ในการปฏิบัติธรรมก็ในการปฏิบัติธรรมก็บางทีก็จะเห็นมีสองแนวมีการทำสมถะแล้วก็ทำวิปัสสนาคุณจะเน้นด้านไหนมากกว่ากันนะครับยิ่งถ้าเป็นชาวตะวันตกก็บางทีก็การเน้นสมถะอย่างใดอย่างหนึ่งก็มันอาจจะสมถะก็บางทีก็ยากกว่าวิปัสสนาถ้าการพิจารณาก็บางทีก็อาจจะจิตมันอาจจะไปทางนั้นง่ายกว่าแต่ว่าคุณจะปรับการปฏิบัติให้มันไปกันได้ครับก็ปกติแล้วก็ต้องทำทั้งสองอย่างนะบางครั้งเราก็ใช้การพิจารณาเพื่อให้ใจสงบบางครั้งเราก็ต้องฝึกทำสมถะกรรมฐานทำสมาธิภาวนาทำสลับกันไปแต่ว่าบางคนมีนิสัยสมาธิบารมีมามากมันก็จะหนักในทางสมถะแต่ว่ามันต้องเกื้อหนุนกันทั้งสองอย่าง The two have to be developed in tandem really and for sometimes we can use contemplation or the practice of vipassana for this can help to quieten the mind as well but then they also have to do like the practice of samatha the practice of concentration and for some people they do have this advantage of that they've done a lot of past practice at developing concentration and so they have a greater ease at quietening their mind however the two always have to be practiced together สมถะกับวิปัสสนาต้องไปคู่กันแต่ว่าแล้วแต่ว่าบางคนก็กำลังสมถะมีมากมันก็เกื้อหนุนสติปัญญาได้มาก Once again they have to be practiced together however some people they have a very strong foundation already in concentration which then aids the development of their mindfulness and wisdom it's able to support it give it greater strength So maybe a follow-up question. Yeah. I would say that for myself and for a lot of meditators that I know, the samatha is a little more difficult to develop. Usually the hindrances are kind of in the way, and so as concentration develops, there's a tendency to fall into dullness or to get distracted. Those are kind of the two big ones. And usually the instruction that we receive is to follow the breath or do a mantra like Buddha. But I was wondering if there's any maybe detailed instructions that you would recommend about maybe doing kasina practice or a sutta kind of or some other concentration practice that might be kind of more beneficial or more suitable for us. สำหรับตัวท่านเองแล้วก็เท่าที่ท่านสังเกตอาจจะสำหรับพระก็หลายรูปงานทำสมถะก็ยากหน่อยครับแล้วบางทีมักจะมีปัญหากับนิวรณ์โดยส่วนมากก็ในการทำสมถะก็ครูบาอาจารย์จะสอนให้ดูลมหายใจหรือว่ากำหนดพุทโธ
แต่ว่าท่านอาจารย์พอที่จะแนะนำวิธีอื่นไหมกรรมฐานอื่นไหมที่จะอาจจะเป็นทางเลือกในการทำสมถะอย่างเช่นแบบเป็นอสุภกรรมฐานหรือว่าพิจารณากสิณนะครับมีวิธีอื่นไหมจริงๆการกำหนดอานาปานสติกรรมฐานคือกำหนดลมหายใจหรือพุทธานุสติกรรมฐานกำหนดพุทโธเนี่ยมันก็เป็นกรรมฐานที่เป็นกลางอยู่แล้วแต่เราจะกำหนดกรรมฐานอย่างอื่นก็แล้วแต่จริตนิสัยว่าเราทำอย่างไรก็ได้กำหนดกรรมฐานอันใดก็ได้เพื่อให้ใจสงบแต่นี้จริงๆเราจะการกำหนดลมหรือกำหนดพุทโธบางทีมันเรารู้สึกว่ายากเราจะไปหาทางอื่นจริงๆไม่มีทางง่ายหรอกนะให้กำหนดต้องมีความอดทนมีความเพียรทำบ่อยๆมันจะมีความชำนาญในการที่จะทำจิตให้จิตสงบแต่เรื่องนิวรณ์เนี่ยนิวรณ์ต่างๆที่มันเป็นเครื่องกางกั้นความสงบของสมาธิเนี่ยเราต้องฉลาดในกระบวนการของจิต The practice of watching the breath, anapanasati, or using the meditation with Buddha, these could be considered to be quite general themes of meditation, or even like a universal meditation which everybody can practice. And so they in themselves are good. Actually, thinking that there may be a way easier than that is sometimes maybe not always so correct, because basically it just requires a lot of effort and patience with any kammatthana for the development of concentration. And if one just keeps working hard at the practice and just keep working through all the difficulties, then you will find that you will develop a skill and a proficiency at quietening the mind, concentrating the mind. And so over time you will become more aware of the workings of your own mind in terms of going against the nivaranas, the hindrances to concentration. การทำสมาธิภาวนามันยากในเบื้องต้นเพราะว่าเราต้องทำยังไงทำให้ใจสงบที่มันก็มีอุปสรรคเนี่ยบางทีเรามีนิวรณ์ความง่วงเราจะแก้ไขยังไงเราต้องพักให้พอดีแล้วก็มีความอดทนมีความเพียรฝึกจะกำหนดลมหายใจก็ฝึกบ่อยๆในอิริยาบถนั่งสมาธิเดินจงกรมก็ดีหรือกำหนดพุทโธก็ดีก็ต้องทำบ่อยๆจนมีความชำนาญในการที่จะกำหนดจิตให้มันสงบให้เป็นสมาธิแรกๆมันบางครั้งก็ส่วนมากจะไม่ค่อยสงบแต่ทำไปบ่อยๆเดี๋ยวความสงบก็ค่อยๆเกิดขึ้นทีเล็กทีน้อยความฟุ้งซ่านหรือนิวรณ์ก็น้อยลงไป Initially when people start out in the practice, it can be quite difficult to quieten the mind, but if one sticks with the practice and keeps putting forth effort and has this quality of being patient and endure with the practice, then you will find you will increase the moments of quietness, and the moments of where the mind is not quiet will lessen. And so you just have to keep practicing like this and just doing whatever is necessary to make the mind quiet. But normally it would be having to put a lot of effort into walking, meditation, sitting in meditation, and focusing upon your meditation object, trying to develop mindfulness around your meditation object, especially in these two formal postures. And once again, and just try and be aware of the processing or the working of your mind, what your mind is up to. คนที่เขาทำสมาธิทำจิตสงบได้ง่ายส่วนมากนั้นเคยบำเพ็ญสมาธิบารมีมาแต่อดีตก็เลยส่งผลให้ปัจจุบันทำได้ง่ายหน่อยนี้ถ้าเราสมาธิบารมีแต่อดีตสมมติเราทำน้อยเนี่ยปัจจุบันมันก็ต้องทำให้มากหน่อยทำให้มากขึ้น For those who have great ease at concentrating their mind in this life, it shows that they've put a lot of practice in previous lives. And so if one is aware that one has difficulty concentrating the mind here in this present lifetime, it shows that previously not much work has been done in this area, and so one has to put a lot of work into it in this present life.